Прокуратура Грузии просит Украину арестовать и выдать бывшего грузинского президента, экс-главу Одесской областной госадминистрации Михаила Саакашвили. Такой официальный запрос в Тбилиси направил Киеву. Как сообщили в Минюсте, грузинская прокуратура обвиняет Саакашвили в разворовывании денег и злоупотреблении служебным положением. В целом, в отношении бывшего президента Грузии открыли 4 уголовных дела. Все документы для экстрадиционной проверки Саакашвили Минюст направил в Генпрокуратуру. Головна прокуратура Грузії у своєму запиті надала гарантію Генеральній прокуратурі України, що цей запит не має на меті переслідування особи за політичними мотивами, що особа не буде притягнута до відповідальності за вчинення злочинів, не передбачених запитом, що особу не буде видано третій державі без згоди України.